ncekr-ak, ya ncekr-ak rada, ya ncekr-ak rada. Keččin a bab n tmeɣra, ya mmi-s n tninna, ya mmi-s n tninna. Yes-k i nedhent tezyiwin di tizi n tɣila. La leḥḥuɣ luḍa, luḍa, yeǧǧuǧeg umzil, yeǧǧuǧeg umzil. Yadna ɛeddan yemnayen s rrekba n zzhir, s rrekba n zzhir. Ay uzyin s lǧawd-iw, zwir ay itbir. Ya timeḥremt n leḥrir, ya m tballiwin, ya m tballiwin. Yeqqen-ikem-id lbaz ukyis, sennig teɛyunin, sennig teɛyunin. Isem-is inuda lɛerc, yerna timdinin. Awesome. Bonsoir tout le monde. Vous allez bien ? Super. Voilà, pour ceux qui ne nous connaissent pas, moi je m'appelle toujours Idir, j'ai pas tellement changé depuis. Nous formons un groupe, on est beaucoup plus copains qu'un simple rapport entre musiciens et chanteurs. Et surtout à l'époque où mon pays, et peut-être le pays d'un certain nombre d'entre vous, l'Algérie, traverse, disons, des moments un peu difficiles, on essaye de donner une image aussi positive que possible, en tout cas légèrement différente ou même bien différente de celle que certains médias donnent. On a souvent tendance à éviter difficilement les clichés, les stéréotypes. On peut voir en nous des gens avec un turban sur la tête, un couscous dans l'assiette, un burnous sur l'épaule. C'est pas que ça. Il y a de ça, mais il n'y a pas que ça. Et à travers nos émotions, notre quotidien, on veut simplement montrer que c'est à peu près la même émotion qu'on a que les autres gens, que c'est surtout le même cœur qui bat que celui des autres. Donc, bienvenue à tout le monde. La chanson qui suit s'appelle Adrar, ce qui veut dire... Il y a sept Kabyles dans la salle, super. Pourquoi la montagne ? Parce que c'est chez nous, si vous voulez, c'est un édifice éternel qui est là depuis la nuit des temps, donc qui sait qui est qui, d'où vient qui. Le problème d'identité, d'origine ne se pose pas pour elle, d'autant plus qu'on lui attribue des émotions, une âme, donc elle doit être un témoin privilégié de siècles et de siècles d'histoire. Mais vous savez, le plus important, je crois que, étant relié à la terre par les pieds, que les pieds ça bouge, nous sommes tous plus ou moins amenés à sortir de notre village natal, l'essentiel étant de nous enrichir à partir des différences que l'on rencontre avec des gens autres que nous, qui ont une autre culture ou d'autres coutumes. Malheureusement, d'autres gens ne le pensent pas comme ça. Ces gens-là s'appellent des extrémistes, des fascistes, des intégristes, appelez-les comme vous voulez, même si dans la forme ils sont différents, je crois que sur le fond ils se rejoignent dans la mesure où ils excluent tout ce qui ne leur ressemble pas d'une société qu'ils se sont concoctée pour eux. Donc cette chanson leur dit non, non à ce manque de tolérance, mais elle dit oui par contre à des gens différents qui vivent ensemble, comme ça, par exemple, ce soir dans cette salle, nous venons tous de quelque part, mais n'empêche, on écrit quelques pages d'histoire commune ensemble. Adrar, le silence de la montagne. Lemmer heddren idurar, tilaɣ dinin ayen cfan. Ayen illan di lesrar, wayen iɣefren wussan. Aɣ-d-inin, yar d-inin, aɣ-d-inin ɣef wayen iɛeddan. Ah, ay adrar-nneɣ ɛlayen, win iṣebren i zzman. Tiɣaltin-ik s ideflawen irnan tafat i yitran. Ini-d, ini-d, ma sɣur-k ay d-nefruri. Ini-d, ma sɣur-k ay d-nefruri. Ini-d, aɣas ini-d, nebɣa ad nẓer d acu yellan. Ini-d, ɣas ini-d, nebɣa ad nẓer d acu yellan. Ay adrar-nneɣ ɛlayen, nebɣa ad aɣ-d-tiniḍ ayen ur neẓri. Ay ḥkan d wayen nnan, kul wamek ara d-yini. Ɣas ini-d ma d arraw-ik, neɣ wis ma nɣil-d seg igenni. Ini-d, ini-d, ma sɣur-k ay d-nefruri. Ini-d, ma sɣur-k ay d-nefruri. Ini-d, ɣas ini-d, nebɣa ad nẓer d acu yellan. Ini-d, ɣas ini-d, nebɣa ad nẓer d acu yellan. connaissez ? Voilà. Allez-y pour voir. Vous savez, ça, ce sont les vieilles chez nous quand elles vous font ça. C'est même pas la peine. Vous voulez un petit coup de main ? D'accord. C'est super, on va pouvoir la chanter ensemble alors. Cfiɣ amzun d iḍelli mi d-yewweḍ ujrad tara, yacreq lɣerb yeṭṭeggir, adrum ur yezmir ara, adrum ur yezmir ara. Nekk terriḍ-iyi ɣer dduḥ, ay imureḍ tasɣara, yecfiɣ tmuteḍ-iyi ɣer ẓẓurin n wefrara, ɣer ẓẓurin n wefrara. Tenniḍ-iyi asmi d-luleɣ, d awen ur ɣ-bɣin ara, yis-i tferḥeḍ mi meqqreɣ, a tuɣem teftilt di lḥara. Tenniḍ-iyi asmi d-luleɣ, d awen ur ɣ-bɣin ara, yis-i tferḥeḍ mi meqqreɣ, a tuɣem teftilt di lḥara. Cfiɣ amzun d iḍelli, ɣef signa mi iɣumm aggur, yackal yeɣli-d iznad, tamurt ičča-tt unaɣur, tamurt ičča-tt unaɣur. Tmuqleḍ deg-i a yemma, walaɣ ul-im amek iččur, tenniḍ-iyi kečč a mmi, taḥbult n yirden mi tnur, taḥbult n yirden mi tnur. Tweṣṣaḍ-iyi ɣef gma, ad beddeɣ ɣur-s ad yimɣur, ar tafeɣ ɣur tuyat-iw, awer nesɛi tagmat meḥqur. Tweṣṣaḍ-iyi ɣef gma, ad beddeɣ ɣur-s ad yimɣur, ar tafeɣ ɣur tuyat-iw, awer nesɛi tagmat meḥqur. Allez, ceux qui la connaissent. C'est beau, ça, allez, encore une fois. Tweṣṣaḍ-iyi ɣef gma, ad beddeɣ ɣur-s ad yimɣur, ar tafeɣ ɣur tuyat-iw, awer nesɛi tagmat meḥqur. Tweṣṣaḍ-iyi ɣef gma, ad beddeɣ ɣur-s ad yimɣur, ar tafeɣ ɣur tuyat-iw, awer nesɛi tagmat meḥqur. savez, pour moi, l'Algérie représente une femme, une superbe femme qui est là, assise dans un coin, et qui malheureusement est en train de pleurer. Et en réalité, ce sont ses larmes qui racontent des choses et qui font des choses à sa place. Elles racontent des choses dans la mesure où elles disent l'horreur de ce qui s'y passe. Et là, je pense que ce n'est pas la peine de revenir là-dessus. Nous sommes tous plus ou moins informés de ce qu'on a vécu et de ce qu'on vit au quotidien. Elles font des choses dans la mesure où elles essayent, disons, d'arroser des terrains devenus secs, arides, dans l'espoir d'y faire pousser de nouvelles fleurs. Parce que d'anciennes fleurs ont existé, mais qui malheureusement ont été coupées par des faucilles malencontreuses. Et vous voyez bien sûr à qui l'on fait allusion. Mais vous savez, dans notre imaginaire collectif, dans toute l'Afrique du Nord d'ailleurs, on dit chez nous qu'on ne meurt pas. On dit simplement qu'on disparaît, qu'on s'absente. Et surtout, on devient invisible de façon à revenir voir les gens que l'on aime à chaque fois qu'on le désire. Et c'est ainsi qu'il y a des lieux qu'on dit habités, on les appelle en kabyle Iɛessasen, ce sont des gardiens. Ce sont sans doute ces gens-là qui veillent toujours sur nous. Et donc, par une de ces journées de funeste massacre, il se trouve que tout un champ de fleurs a été coupé en deux par ces faucilles malencontreuses. Et il se trouve aussi qu'un témoin était là, et que ce témoin était un poète. Vous savez, ces gens qui savent anticiper sur les choses, les êtres. Il a vu toutes les fleurs d'un champ donc coupées en deux, mais comme chez nous on ne meurt pas, il les a aussitôt vues se relever puis monter au ciel. Et une fois là-haut, il a cru entendre des voix. Et quand il a prêté l'oreille, il s'est rendu compte alors que ces fleurs demandaient tout simplement une place parmi les étoiles et le demandaient à la lune. Et là, non seulement la lune a accédé à leur demande, mais les a transformées elles-mêmes en étoiles. Si bien que si par un hasard quelconque vous alliez sous le ciel de mon pays et que vous leviez la tête vers le firmament, vous verriez des dizaines de milliers, des dizaines de milliers de fleurs devenues étoiles, disons, briller autrement que les autres, comme pour essayer de communiquer avec vous, comme pour vous adresser un signe, comme pour vous dire, par exemple, de ne pas les oublier. Et là, excusez-moi d'être un peu personnel, voire égoïste, mais vous savez, même s'il n'y a pas de mort sélective, même si le chagrin est le même pour tous, je crois que lorsqu'on a connu quelques-unes de ces fleurs et qu'on a fait un bout de chemin ensemble, on ressent à l'intérieur de notre corps, de notre cœur, un picotement supplémentaire, une froideur supplémentaire. Si bien que pour ma part, lorsque je suis sous le ciel de mon pays et que je lève la tête, je vois bien sûr ces dizaines de milliers, ces dizaines de milliers d'étoiles briller autrement. J'en reconnais quelques-unes et j'en vois notamment une qui continue de nous chanter de là-bas, comme pour narguer ses assassins, comme pour nous dire que ce n'est pas parce qu'on tue le physique de quelqu'un que l'on tue forcément ses idées, son idéal, parce que d'autres viendront prendre la relève. Et somme toute, ce n'est pas parce que ce printemps-ci, toutes les fleurs d'un champ ont été coupées, que le printemps prochain ne reviendra pas avec des fleurs nouvelles, pleines de vigueur et surtout pleines d'espoir. Et lorsque je regarde cette étoile avec attention, je reconnais à chaque fois le visage émacié de mon ami Matoub Lounès, assassiné le 25 juin 1998. Yettru lḥedd war tiwi, inna min ɣef yeḍra lbaṭel. Tasa yergagin acḥal, Tebɣa ad tẓer widen tḥemmel, uqbel abeḥri n tmeddit ad d-isuḍ ar d-yerḥel. Am uferruǧ ɣer tissit, ay anɣawṣel gad s uxatel. Inam ttxil-k zzi-d ɣur-i, d yemma-k i k-isawlen. Udem-ik izdeɣ-as ṣṣura, ayen ur iksan ḥedd i t-yuɣen. D ul-iw i k-id-yettmenni, ayen mmi tɣabeḍ ɣef allen. D ayen teswiḍ di lemṛar ay tenru d isemmaḍen. Ṣafeḍ imeṭṭi, inem ass-a ncallah ad yuɣal. Yasen ar k-nẓur a Ccix Muḥend, ay amɣar, ṣafeḍ imeṭṭawen-ik. Ina yiṭij ɛjel s ucraḥ, a lemmer yemma di tayet, ḥulfaɣ s lxaṭer-is iḍaq, ad tectaq ḥedd ma tt-iwanes. Bɣiɣ ad rzuɣ fell-as, akken lhem ar d as-yenɣes. Mi ara s-ɣliɣ deg Rebbi, ad tettu lgeḍran yid-s. Akken nruḥ, ulamma yekkat wedfel, ar k-nẓur a Ccix Muḥend, ay amɣar, inekker taḍruḥ. Akker nruḥ, ulamma yekkat wegris, ar k-nẓur a Ccix Muḥend, ay amɣar, ay tefreḥ s mmi-s. Ulamma yekkat wedfel, ar k-nẓur a Ccix Muḥend, ay amɣar, inekker taḍruḥ. Akker nruḥ, ulamma yekkat wedfel, ar k-nẓur a Ccix Muḥend, ay amɣar, inekker taḍruḥ. Ulamma yekkat wedfel, arga nẓur Ccix Muḥend, ay amɣar, ila kkret ad nruḥ. Kkret ad nruḥ, ulamma yekkat wedfel, arga nẓur Ccix Muḥend, ay amɣar, ila kkret ad nruḥ. Quand j'ai fait cette chanson, j'ai automatiquement pensé à ma maman, donc inévitablement à la vôtre aussi. Je me souviens, je devais avoir 7-8 ans, pas plus. Nous étions en Kabylie. Elle était là, à côté de moi, en train de battre du lait qu'elle a mis dans une calebasse, vous savez, une espèce de baratte. Et elle le battait en faisant ce geste-là, peut-être qu'un certain nombre d'entre vous ont déjà vu faire. Et quand elle faisait son acte, son travail, elle rythmait aussi des mots, des idées, des chants, des soupirs. Ça lui arrivait de pleurer des fois, même d'esquisser un sourire à des moments aussi. Et vous savez, sur le coup, j'étais jeune, beaucoup trop petit pour comprendre. Ayant bien sûr grandi et surtout ayant emmagasiné toutes ces choses dans ma tête, dans ma mémoire, je me suis rendu compte alors qu'elle ne faisait que se confier à son instrument, parce qu'elle n'avait pas d'autre interlocuteur valable. Et c'est là où j'ai compris une chose, cette image de femme qui était là, subissant la loi du milieu, du mal, et qui se confiait donc à une chose inerte. Et c'est là où j'ai compris une chose assez importante dans ma vie, c'est que ce n'est déjà pas évident d'être une femme en général dans n'importe quelle société, qu'elle soit moderne, avancée, aboutie ou non. Je crois que ça l'est encore moins dans des sociétés à forte tradition telles que la mienne. Et j'en voulais pour preuve cette dame qui se trouvait être ma mère. J'ai compris une deuxième chose, c'est que, puisque j'ai sorti inconsciemment cette chanson du fond de mon enfance, à travers des visions que j'ai eues et que j'ai vécues, des sensations que j'ai éprouvées, j'ai tout de suite compris aussi qu'elle n'était plus à moi tout seul, mais qu'elle nous appartenait tous. Parce que d'abord, on a tous une maman et que, pour peu qu'on appartienne à une de ces sociétés un peu à forte tradition, on a une image de la mère assez spécifique, assez spéciale. Et à ce titre, j'ai l'habitude donc de la partager avec vous en vous demandant une chose bien simple, ce que je fais depuis pas mal de temps. Essayez ce soir, ce samedi soir à Puteaux, d'avoir dans votre tête une image claire, précise, lumineuse de celle qui vous a donné la vie, ou tout simplement de celle que vous aimez. Qu'elles soient ou non de ce monde, je pense qu'elles seront à jamais gravées dans nos cœurs. Vous pourriez me dire pourquoi, bien sûr. Parce que l'un de vous pourrait me dire, bon, ma maman est avec moi, on vit ensemble, il n'y a pas tellement de soucis. Quelqu'un d'autre me dira, j'ai de ses nouvelles au téléphone, on se tient en contact. Et vous savez, ce n'est pas du tout pour ça. Je vous le demande parce que je suis convaincu que vis-à-vis d'une femme en général et d'une maman en particulier, je crois que nous avons tous quelque chose à nous faire pardonner, ou à tout le moins à nous reprocher. Dites pas non tout de suite. Rentrez en vous-même, questionnez-vous, et vous verrez bien. Laquelle ou lequel d'entre vous n'aura pas vu des larmes perler sur leurs joues, et surtout des larmes pour lesquelles nous avons une responsabilité plus ou moins directe, sans compter tous ces pleurs, toutes ces larmes qu'elles auront versées à notre insu, parce qu'elles n'auront pas voulu nous le montrer, soit par pudeur, soit par crainte de nous heurter, soit pour se dire, ma foi, bon, ces enfants, c'est moi qui les ai faits, si quelqu'un doit se sacrifier, autant que ce soit moi. Franchement, laquelle ou lequel d'entre nous tous aura été pêcher dans le tréfonds de leur cœur le moindre de leurs frissons, la moindre de leur fragilité, et surtout cesser de voir en elles des mamans couveuses ou des mamans allaiteuses qui ne sont là que pour la reproduction, alors qu'elles peuvent aussi avoir de la place pour un cœur contrarié, des amours contrariés, un désir frustré, et cetera. Et à côté de cette femme qui est la nôtre, j'aimerais, avec votre permission, que l'on y associe l'image de ces millions et de ces millions de femmes qui sont restées là-bas, de l'autre côté de la Méditerranée, et qui n'ont pas la chance de vivre des moments comme ceux de ce soir. Et là aussi, vous pourriez me dire pourquoi. Parce que, comme nous tous, il nous arrive de rêver, puis surtout de courir naïvement après nos rêves. J'imagine que si ce soir on se mettait à penser à elles, il sera inscrit quelque part en haut dans le ciel de Dieu qu'un soir de novembre, somme toute banal, dans une petite ville qui s'appelle Puteaux, dans la région parisienne, quelques centaines de personnes étaient là ce soir. Mais cette soirée banale devient exceptionnelle dans la mesure où ces quelques centaines de personnes, il n'y avait ni Marocains, ni Algériens, ni Français, ni Tunisiens, ni autres. Il y avait simplement quelques centaines de cœurs qui étaient là, les uns à côté des autres, prêts à sortir d'eux-mêmes ce qu'ils ont de meilleur en émotion, en amour, en tendresse. Et que dans un élan commun, en pensant à elles, bien sûr, j'imagine une boule émotionnelle monter dans le ciel, traverser la mer et puis aller s'éparpiller en millions et en millions de petits morceaux, chaque petit morceau étant un tout petit peu de baume dans leur cœur meurtri. Et c'est à ce moment-là où, cette fois-ci, je suis sûr que ce n'est plus un rêve, on se dira dans un coin de ciel que ce soir-là, dans cette petite ville de Puteaux, ces quelques centaines de gens ont fait quelque chose de magnifique. Sendou. Sendou, Sendou, tefkiḍ-d udi d amellal. Sendou, Sendou, yak nnan-d ccrab uqal, yak nnan-d ccrab uqal. Andu, andu, ay iɣil, efk-d tawarect n wudi akken i s-nettmenni. Andu, andu, ay iɣil, efk-d tawarect n wudi akken i s-nettmenni. Taxsayt iḥazen ifassen, d kemm ay sɛiɣ d lbaḍna. Ulamma laẓ yettwassen, lḥif yezzuzen-it ccna. Nuẓa-d ɣur-m a Ssendu, taxsayt u teɣra i lhuɣa. Iɣil ad yendu yefru, ad yendu yefru s lfeḍl-ik a baba-inu. S lfeḍl-ik a baba-inu. Ssendu, Ssendu, tefkiḍ-d udi d amellal. Asenduq, asenduq, yak neččar abuqal, yak neččar abuqal. Andu, andu ay iɣid, efk-d tawaract n wudi akken i tt-nettmenni. Andu, andu ay iɣid, efk-d tawaract n wudi akken i tt-nettmenni. Allez, à vous. Voici maintenant la chanson à cause de laquelle, ou grâce à laquelle je suis là devant vous ce soir. Ttxil-k, lli-yi-n tawwurt a baba Inuba, ya baba Inuba, čenčen tizebgatin-im, a yelli ɣriba. Ugadeɣ lweḥc n lɣaba, a baba Inuba, ya baba Inuba, ugadeɣ ula d nekkini, a yelli ɣriba. Amɣar yettel deg ubernus di sgal yeẓẓiẓin, mmi-s yettḥebbir lqut, ussan deg uqerru-s tezzin. Amɣar yettel deg ubernus di sgal yeẓẓiẓin, mmi-s yettḥebbir lqut, ussan deg uqerru-s tezzin. Slit deffir uẓeṭṭa tessalay tijebbadin, gar-ac zzin-d i temɣart ad sen-tesɣer tiqdimin. Slit deffir uẓeṭṭa tessalay tijebbadin, gar-ac zzin-d i temɣart ad sen-tesɣer tiqdimin. Gar-ac zzin-d i temɣart ad sen-tesɣer tiqdimin. Ttxil-k, lli-yi-n tawwurt. Čenčen tizebgatin-im, a yelli ɣriba. Ugadeɣ ula d nekkini, a yelli ɣriba. La, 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 la. Encore plus bas. Vous pouvez, plus bas encore. C'est une maison bleue, adossée à la colline. On y vient à pied, on n'y frappe pas. Ceux qui vivent là ont jeté la clé. Win yezgren i tewwurt, yeqqim rriḥa uḍebsi, s lbenna n tmurt, ad s-tban tikti, unadi tsarut deg waggur d yitri. Tizi Ouzou, l'élève des enfants fous de rêve. Tizi Ouzou, anda teddiḍ, anda-t lewqam, ttmenniɣ i warraw-iw. D aseqqif n ṭṭmana, d aqdim nga-yas leqrar, ttẓuru tefḍa, am nebga mɛeṭṭar, wid i t-izedɣen ḍeggren tisura. Peuplé de cheveux longs, de grands et de musique, peuplé de lumière, peuplé de fous, la maison berbère, mazal-itt debout. Tizi Ouzou se lève, allant au bout de ses rêves. Tizi Ouzou, anda teddiḍ, anda-t nnif, ttmenniɣ i warraw-iw. Ay Azwaw suman di lawraq. Ay Azwaw suman di lawraq. Ay Azwaw suman di lawraq. Terza-d tecḍeḥ ur tessin ara. Terza-d tecḍeḥ ur tessin ara. Tewwet-iyi wudem am ittebdalun. Ay Azwaw suman di lawraq. Ay Azwaw suman di lawraq. Ay Azwaw suman di lawraq. Ay efk-ak ma s-isqal asabu-da. Ay efk-ak ma s-isqal asabu-da. Yewwi-d asalas axxam n lejdud. Ay Azwaw suman di lawraq. Ay Azwaw suman di lawraq. Ay Azwaw suman di lawraq. Sliɣ ucawq tergagi tasa malala. Sliɣ ucawq tergagi tasa malala. Mlaleɣ d Arfiq luleɣ yis ass-a. Ay Azwaw suman di lawraq. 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 Ferḥeɣ s gma-inu mi d-nnan ha-t-a la la. Ferḥeɣ. Tameslayt i ṣṣeḥra, akken iɣezzif yixef-is, lbaz iɛac s ufella, tasekkurt deg iẓuran-is, yeqqim armi d yiwen wass, ay mcawar d wa. Yita baba tečča di lebḥer n uhuric-is, ayen as-gedha-s mmi, mačči d ṣṣyada n wugis, ad alin iɛawamen, ad mlilen d rric-is, ad yaweḍ lexbar n uḍyur, lbaz yečča taǧart. Yita baba tečča, yesrefter n uhuric-is, ayen as-gedha-s mmi, mačči d ṣṣyada n wugis, ad yaweḍ lweqt n rxir, kul wa yessefqed taslaft-is, ad yaweḍ lexbar n uḍyur, lbaz yečča taǧart-is. Yita baba tečča, ad zwireɣ di rric-is, ayen as-gedha-s mmi, dagi ṣṣyada n wugis, wi ččan tasekkurt ad tt-ifat, isuk talaba f imi-s, mmuteɣ ǧǧiɣ leɛmer, a baba-k yergel wamkan. Allez, à vous. Allez, plus fort et tout seul. Vous saviez d'avance, hein ? Kker-d, kker. Amɣar icab dayenni la yeqqar. Kker-d, kker-d a yelli, amɣar icab dayenni. Kker-d, kker-d a yelli, amɣar icab dayenni. La yeqqar: "Ac-teddu-yi, ac-teddu-yi, ac-teddu-yi." La yeqqar: "Ac-teddu-yi, ac-teddu-yi, ac-teddu-yi." Kker-d, kker-d a mmi, amɣar icab dayenni. Kker-d, kker-d a mmi, amɣar icab dayenni. La yeqqar: "Ac-teddu-yi, ac-teddu-yi, ac-teddu-yi." Kker-d, kker-d a yelli, amɣar icab dayenni. Kker-d, kker-d a yelli, amɣar icab dayenni. La yeqqar: "Ac-teddu-yi, ac-teddu-yi, ac-teddu-yi." La yeqqar: "Ac-teddu-yi, ac-teddu-yi, ac-teddu-yi." Tmurt-nneɣ ad tectki, ḥruben s imeslayen, amek sebɣ igenni, ma llan wid yettlalen, ad ḥarben fell-i, ur ttkalen ɣef baba-tsen. Ad ḥarben fell-i, ur ttkalen ɣef baba-tsen. Kker-d, kker-d a mmi, amɣar icab dayenni. Kker-d, kker-d a mmi, amɣar icab dayenni. La yeqqar: "Ac-teddu-yi, ac-teddu-yi, ac-teddu-yi." Kker-d, kker-d a yelli, amɣar icab dayenni. Kker-d, kker-d a yelli, amɣar icab dayenni. La yeqqar: "Ac-teddu-yi, ac-teddu-yi, ac-teddu-yi." La yeqqar: "Ac-teddu-yi, ac-teddu-yi, ac-teddu-yi." Ay la la la, ay la la la, ay la la la, ay la la la. Tmurt-nneɣ ad tectki, ḥruben s imeslayen, amek sebɣ igenni, ma llan wid yettlalen, ad ḥarben fell-i, ur ttkalen ɣef baba-tsen. Ad ḥarben fell-i, ur ttkalen ɣef baba-tsen. Kker-d, kker-d a mmi, amɣar icab dayenni. Kker-d, kker-d a mmi, amɣar icab dayenni. La yeqqar: "Ac-teddu-yi, ac-teddu-yi, ac-teddu-yi." Kker-d, kker-d a yelli, amɣar icab dayenni. Kker-d, kker-d a yelli, amɣar icab dayenni. La yeqqar: "Ac-teddu-yi, ac-teddu-yi, ac-teddu-yi." La yeqqar: "Ac-teddu-yi, ac-teddu-yi, ac-teddu-yi." Ay la la la, ay la la la, ay la la la, ay la la la. beaucoup d'être venus nous écouter. Et on vous dit à bientôt, comme on dit chez nous, Inch'Allah. Allez, un, deux, trois, quatre, ouais. Vous savez, bon, on chante dans la langue que l'on ressent le plus, et il se trouve que c'est dans ma langue maternelle que je ressens énormément de choses. Et puis, comme j'ai la chance, disons, d'avoir un public aussi large que possible, on me demande souvent de chanter dans d'autres langues. Mais c'est souvent difficile, vous savez, parce que les métriques ne sont pas les mêmes, la manière de dire les mots, de les couler de la bouche n'est pas souvent la même. Alors bon, mais qu'est-ce que vous voulez, quand Jean-Jacques Goldman vous fait un texte, ça ne se refuse pas toujours. Et puis, ma foi, si je dois chanter en français des choses qui font partie de mon parcours, même si j'ai le complexe de l'accent parce que je roule les r, les gens me disent, mais d'autres roulent les r et chantent aussi, donc il n'y a pas de raison à ce que tu ne le fasses pas. J'essaye de surmonter tout ça du mieux que je peux. Et c'est pour ça, donc, quand Jean-Jacques m'a proposé Pourquoi cette pluie, je l'ai accepté parce qu'elle faisait partie de mon parcours, soit avec vous ou tout seul, puisqu'il parle de cette pluie qui peut être aussi bien salvatrice que bienfaitrice, que destructrice aussi. Donc, ces pluies qui font les inondations et qui se révèlent être les larmes des hommes aussi, quelque part. Donc, on va essayer de la chanter. D'accord ? Ok. Et comme on est en groupe de copains, comme je vous le disais tout à l'heure, on a invité notre preneur de son, monsieur Jean-Luc Sitruk, qui va nous la jouer à la guitare. Tant de pluie tout à coup sur nos fronts, sur nos champs, nos maisons. Un déluge ici, l'orage en cette saison. Quelle en est la raison ? Est-ce pour noyer tous nos parjures ou laver nos blessures ? Est-ce pour des moissons, des terreaux plus fertiles ? Est-ce pour les détruire ? Pourquoi cette pluie ? Pourquoi Est-ce un message, est-ce un cri du ciel ? J'ai froid, mon pays, j'ai froid. As-tu perdu les rayons de ton soleil ? Pourquoi cette pluie ? Pourquoi est-ce un bienfait pour nous punir ? J'ai froid, mon pays, j'ai froid. Faut-il le fêter ou bien le maudire ? J'ai cherché dans le livre qui sait, au creux de ses versets. J'y ai lu, cherche les réponses à ta question, cherche le trait d'union. Une mendiante sur mon chemin, que fais-tu dans la rue ? Fils et mon mari sont partis un matin, aucun n'est revenu. Pourquoi cette pluie ? Pourquoi cette eau, ces nuages qui nous étonnent ? Elle dit, cette pluie, tu vois, ce sont des pleurs pour les yeux des hommes. C'est pour vous donner des larmes, depuis trop longtemps elles ont séché. Les hommes n'oublient pas les âmes quand ils ne savent plus pleurer. Coule pluie, coule sur nos fronts. Ccaki, rraki, slufak beɛdi yaki. Ccaki, rraki, slufak beɛdi yaki. Awa, awa, Muḥend-nneɣ d abeḥli. Awa, awa, s wawal idurar gnan. Awa, awa, yesraḥ abrid i tmuɣli. Awa, awa, di Lkaɛba ttwalin lexwan. Awa, awa, d akka yella ubeḥli. Awa, awa, ttmirunt tyemmatin. Awa, awa, i wayeḍ ẓwad imnejli. Awa, awa, wa yenfa waddud n medlin. Awa, awa, i ccix n taddart yeɣli. Awa, awa, wwant-tt tḥemmalin. Ccaki, rraki, slufak beɛdi yaki. Ccaki, rraki, slufak beɛdi yaki. Ečč-aki, err-aki, sluf-ak beɛd yaki. Muḥend-nneɣ d abeḥri, awa, awa, s wawal idurar knan, awa, awa, iserreḥ abrid i tmuɣli, awa, awa, i lkaɛba ttwalin lexwan, awa, awa, d akka yella ubeḥri, awa, awa, smiru s yemmatin, awa, awa, wa yerreẓ wa d imnejli, awa, awa, wa yenfa wa ddut n tlin, awa, awa, i ccix n taddart i yeɣlin, awa, awa, wwin-t s tḥemmayin, ečč-aki, err-aki, sluf-ak beɛd yaki, ečč-aki, err-aki, sluf-ak beɛd yaki. Qriben akken ma llan i tmeɣra, tnemsaman zwi-tt rwi-tt. Ya ubeckiḍ ɣef tuyat, tesla lwat n lxalat, kečč i turǧa teswat zwi-tt rwi-tt. Ya bu zleɛbit, ya lbaṛud ḥmit, ya teflest tegnit. Awet ay inebgawen, lawan n tegmat d wa, azlet ay imeɛraḍen, txuṣṣ tiqit lqahwa. Awet ay inebgawen, lawan n tegmat d wa, azlet ay imeɛraḍen, txuṣṣ tiqit lqahwa. Kunwi ay iḍebbalen, kunwi ay iḍebbalen, kunwi ay iḍebbalen, gerrez-aɣ-id zzedwa. Timɣarin d teslatin, tinuḍin d lewsatin, aggur-it d aflalin, zwi-tt rwi-tt. Ya d lawan a tulawin, ad tserrḥem i teɣratin, kemm a yemma-s n Busin, zwi-tt rwi-tt. Ameɣran mmi-m, yif tṭenṭabsin, ttun acḥal. Lawan seddaw tmas, sket tizyiwin-im, ur ad ak-iḥel semnas, wawal akken ad d-yeqqim. Lawan seddaw tmas, sket tizyiwin-im, ur ad ak-iḥel semnas, wawal akken ad d-yeqqim. Ferḥ ar d yali wass, ma ttgan ar titi-m. Ferḥ ar d yali wass, ma ttgan ar titi-m. Ihya, ih, hu, da, sa, hawa, ih, ya, ih, ha, ma jeddi tneɣla. d ssanaw. Ih ya, ya, tafeksa ad yekker zzhir. Ih ya, ya, ǧǧet isem-nneɣ ɣer deffir. Kker zzhir, yekker zzhir, ǧǧet isem-nneɣ ɣer deffir. Kker zzhir, yekker zzhir. Hey, ah, rwit, hey, ah, zwit, hey, ah, rwit, hey, ah, zwit. Ah, eh, s, ah, eh, s, ah, eh, s, ah, eh, s, eh, Timɣarin d teslatin, tinuḍin tewsatin, aggur ifran flali, zwi zwi. Ya d lawan a tulawin, ad serḥem tibratin, yemma yemma seg usin, zwi zwi. Amuran mmi, ifeḍ ṭabzin, suya acḥal. Lawan rsed a weltma-s, skert tisyiwin-im, ur ara ak-iḥelsem-as, wawal akken ad yeqqim. Lawan rsed a weltma-s, skert tisyiwin-im, ur ara ak-iḥelsem-as, wawal akken ad yeqqim. Ferḥ ad yali wass, ma skaran ɣer titi-m. Ferḥ ad yali wass, tagmat skaran ɣer titi-m. Ih ya, ih, ur sahawaw. Ih ya, ih, ǧeddi ɣla d ssana. Ih ya, ih, ur ad yekker zzhir. Ih ya, ih, ǧǧet isem-nneɣ ɣer deffir. Kker zzhir, yekker zzhir, ǧǧet isem-nneɣ ɣer deffir. Kker zzhir, yekker zzhir. Hey, ah, rwit, hey, ah, zwit, hey, ah, rwit, hey, ah, zwit. Ah, eh, s, ah, eh, s, ah, eh, s, ah, eh, s, eh, oh. Ah, yeah. Zwi, zwi. Voilà, le moment est venu de nous séparer encore une fois. Merci d'être venus. Salut Puteaux. Salut 92. Salut les jeunes et prenez tous soin de vous, de ceux que vous aimez. Et sachez que pour nous, ça a été un bonheur de venir chanter devant vous ce soir, dans une région qu'on aime, devant des gens qu'on aime. Salut à tous. Ciao.